Welcome to Chef Rafi's show. Hi, this is Chef Rafi, and welcome to my show. Bueno, yo Chef Rafi. Bienvenida aquí na de mi programa. Today we'll learn about the Chavacano language. Agora, de sabi mi otro un poco linguai di Bahara. Ternateño Chabacano. Sabi babo si donde takida el mga gente di Bara? Aquí el mapa. As you will see in my video, the Chabacano language of Ternate is very different from Zamboangueño. Let's learn some phrases in Bara Chabacano. We will learn basic phrases first. If you're Spanish, tell me how much of this language you understand. We'll cook after the language lesson. Buenos días. Buenos días. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas noches. Buenas noches. Cosa buen nombre. Cosa buen nombre. Mi nombre Rafi. Onde bo takida? Onde bo takida? Onde bo di inda? Onde bo di inda? Ako meya bo? Ako meya bo? Quanto bo año? Quanto bo año? Ken kel mangga mayor di bo? Ken kel mangga mayor di bo? Quiere bo come? Quiere bo come? Quiere yo comprakel? Quanto kesti? Quiere yo comprakel? Quanto kesti? Cosa bo quiere Chef Rapi si kose? Cosa bo quiere Chef Rapi si kose? Pabor, si da conmigo, yakida na wayo. Pabor, si da conmigo, yakida na wayo. Taham reayo, tiene va cerca lugar allí para comer. Gracias. Gracias. Adiós. Adiós. Now, let's get back to the cooking show. Agora, yo disikuse kel camarón nagata con calabaza. Kesti kel mga recado necesita de bo. These are the ingredients you'll need. This is aligue or crab eggs. Empecemos otro cose. Let's start cooking. Primero se prepara motro el camarón. Di kita karaskas muna motro el camarón. Si kita kel Pietro cuerda kasi mga mierda del otro kel. Si kita bo debe el kraskas de calabaza. Se corta el calabaza como gesti. Disiprito motro el ahos na aseti. Si ya se mocho cabo muna el ahos, mas di kita sabroso esti. Agora se sumaya el camarón. Alto na kolesterol el camarón, kaya no come esti comida per mi. Si kusiwya el camarón, si kita muna kel na olya. Agora, di si sumamo tro kel manga chiquito seco camarón. This is hibe or dried shrimp. Si suma kel mucho kel raw, picante na, depende na quiere di bo. Si no quiere bo kel picante, no mas si sumakel. Para na sabor, de si sumamo tro el aligue. Muy salaw el aligue kaya maski no mas si sumakel sal. Agora, pwede ya si icha el calabaza. Pumpkin is very good for your eyes. Mientras takose el calabaza, se sumaya el gata. Cuando kusiwya el calabaza, di se suma motro el manga camarón kaya se parta motro andinanti. Se mezcla bueno. So, what do you think of my orange dish? Kusiwya. Mas curioso este come con rosqueta. Se proba motro. Sabroso. Time to eat. Bon appetit. Don't forget the Chabacano you learned today. Is anyone here from Zamboanga? Do you understand this video? Muchas gracias na pagbisita conmigo. Tiene yo mga nuevo sabroso recipe cada semana. Vini y mira yo otra vez na chefrapi.com.